Musim hujan, musim nyamuk. Cakep. Nyamuknya demam berdarah. CV Agromesin setiap hari lagi rame orderan mesin fogging nyamuk. Kalau kamu nggak bisa gunakan mesinnya, tenang aja. Nanti diajarin sampai bisa oleh tim ahli kami. Yuk, amankan mesin fogging kamu sebelum harganya naik karena permintaan tinggi. Cari mesin berkualitas, ya hanya di CV Agromesin Surabaya.